Et là je prends une sortie un peu comme un bourrin, j'avoue, qui termine sur du gravier. Et en freinant, j'ai un peu tourné et vloup, la roue a dérapé. Voilà, c'était la première chute du voyage. Mais pour savoir comment c'est arrivé, il va falloir qu'on revienne un petit peu en arrière. Après notre rando sur le GR10, on avait quelques jours de disponibles à Andorre. J'en ai profité pour tester les qualités tout-terrain de la moto. J'ai enlevé les bagages pour l'alléger et j'ai repéré un itinéraire du côté de l'Espagne. J'étais assez confiant en commençant la journée. Je me suis dit que la moto c'était un peu comme un VTT, que ce serait facile pour moi de rouler en tout-terrain. Mais rapidement je me suis rendu compte que c'était beaucoup plus difficile que prévu. J'ai donc commencé par aller très doucement, par me dire que mon premier objectif c'était d'éviter de me faire mal. Et après tout, j'étais pas vraiment pressé. Avec ses 210 kg, la moto est beaucoup plus lourde que moi. Et contrairement à mon VTT qui pèse seulement 12 kg, mon poids ne me permet pas de la diriger correctement. Petit à petit, j'ai pris confiance en moi et j'ai commencé à faire meilleur usage de la poignée de gaz. Ça commence à bien chauffer. La machine et moi. C'est joli. J'ai même pris plaisir à passer mon premier gué. Bon, je sais pas si c'était très impressionnant, mais c'était mon premier gué à traverser. Plus j'étais à l'aise sur la moto, et plus j'avais l'opportunité de lever les yeux de mon guidon. Et ce que j'ai vu était plutôt magnifique. La balade m'a emmené en face du massif du Cadí, avec des rayons de soleil perçant au travers des nuages. L'ensemble était vraiment très joli. Puis je suis tombé sur une vraie difficulté technique. Un chemin raide, plein de rochers et de caillasses. Pas trop rassuré, je suis descendu à pied pour repérer, puis j'ai mis mes appréhensions de côté et je me suis lancé. C'était pas facile, hein. C'est vraiment galère. J'espère que c'est pas tout le temps comme ça. Engaillardi par mes exploits, j'ai repris un bout de route. Et c'est là, loin des cailloux et des pentes raides, que j'ai fait ma première chute. Première chute du voyage. Je suis encore un peu truc. Rien de très grave. J'allais tranquillement, puis je veux m'arrêter pour mettre mes bouchons d'oreille. Et là, je prends une sortie un peu comme un bourrin, j'avoue, qui termine sur du gravier. Et en freinant, j'ai un peu tourné et vloup, la roue a dérapé. Et donc, je suis gentiment tombé sur le côté. Voilà, aucun problème. Je me suis pas fait mal. La moto a juste un peu touché ici. C'est tout. Voilà, il y a un peu d'écrase sur le truc là, mais c'est prévu pour ça, donc j'ai envie de dire ça a bien fonctionné et heureusement je me suis pas fait mal. Je m'assagis pour le retour et je profite des derniers kilomètres pour admirer ces magnifiques vallées. J'aurais fait en tout près de 200 km de chemin et plus de 5000 mètres de dénivelé, mais apparemment ce n'était pas suffisant. Car quelques jours plus tard... Hello, je suis reparti sur les têtes pour un plus grand tour cette fois-ci, 250 km. En tout cas, c'est le plan. Et puis on va voir si ça se fait ou alors si je suis trop fatigué. Et il faut arrêter. En attendant, il fait moins beau que la fois passée, mais il fait moins chaud aussi, ce qui est pas déplaisant. Pour changer, je me suis dit que j'allais aller de l'autre côté d'Andorre. Alors, je suis monté par la route jusqu'au port de Cabu, puis descendu vers le village de Tor. En descendant, j'ai eu droit à passer un nouveau gué, plus profond cette fois-ci. Voilà, c'est quand même pas facile, beaucoup de rochers, mais c'est en tout cas un chemin panoramique. J'ai aussi essuyé d'autres obstacles, comme des grosses flaques ou encore des barrières. Après une journée de off-road, je me suis dit que c'était bon, que je maîtrisais. Du coup, j'ai même osé lâcher une main pour prendre la caméra.
À force de monter, je suis arrivé au-dessus d'un beau point de vue. Mais ça annonçait aussi une belle descente bien raide. Et alors, je me suis pris un peu de pluie, là, tout est très menaçant. Et je suis dans un chemin qui a l'air tout boueux. Donc, ça va encore, hein, mais j'espère que ça va pas être trop difficile et que je vais pouvoir continuer sans qu'il me pleuve dessus. Et le chemin est beaucoup moins boueux. Puis j'ai fait quelques rencontres intéressantes. Les chèvres vont aussi droit à apprécier la vue. Vous avez vu ces cornes là? Et là, je sais pas qui observe qui. Hein. J'ai comme l'impression d'être une curiosité. C'est la fin de journée, je termine par une belle petite route avec des jolies vues sur un paysage brumeux, ensoleillé par endroits. C'est vraiment joli. Andorre, c'est vraiment un beau pays. Alors, après avoir usé mes pneus sur les cailloux espagnols, on a pris un peu de temps pour se familiariser avec la principauté. Il faut dire qu'elle ne manque pas de ressources pour vous plaire. Envie de faire de la randonnée? Pas de problème. Envie de faire travailler vos mollets? Aucun souci. Vos papiers vous démangent? Il n'y a qu'à demander. Et les restaurants d'altitude vous accueillent pour un moment gastronomique. Et c'est comme ça que de fil en aiguille, on est resté près de 10 jours, superbement accueillis par les parents d'Inès, à profiter du bon temps. Alors? Ouais. I see it in your eyes, little heart dance it out, so the ins and outs won't. Alors qu'on pensait avoir eu un bel aperçu, un groupe de passionnés de 4x4 nous a invités à prendre place à l'arrière de leur véhicule pour une journée de découverte. This is good, Chris. Fantastic. So you can effectively talk into that and instruct somebody. Groupe de fraude. 4-4. Idiots abroad. C'est ce qu'eux disent. We're just on the other side of the Segre Valley, facing the cabin over the glacier. And the Pic Negre Massif is over there. Okay. And we're going to drive in that direction once we gain a little bit more height. I heard the loudest thunder, it's not the same without you. In the rain, I lost my summer. Le grand plaisir qu'on peut s'offrir en 4x4 et qui nous est très difficile à moto, c'est de pouvoir sortir la table, les chaises, la bouteille de vin, les assiettes et tout le nécessaire pour le pique-nique. Et nos amis andorrans s'y donnent à cœur joie. We like the beach.
Tears, they keep falling like it's summer rain, but we keep dancing. Cuando la lluvia baila, cae, cae la noche en calma. Tears, they keep falling like it's summer rain, but we keep dancing. Cuando la lluvia baila, cae, cae la noche en calma. My summer love, swept away by the waves of this time heart. Guarda lo que siento, escondido. Quema lo que siento. Ah oui, oui, quand même. Oui, on voit tout le dessous de la voiture. Tears, they keep falling like it's summer rain, and we keep dancing. Cuando la lluvia baila, cae, cae la noche en calma. Tears, they keep falling like it's summer rain, and we keep dancing. Cuando la lluvia baila, cae, cae la noche en calma. À gauche, bah, elle touche encore le sol en fait, toutes, mais c'est la limite.